SOS Gaïa! Sont arrivés en Westphalia en criant SOS Gaïa, accroupis comme des billes avec les yeux bougis. Jeux longs et survu l'armée en belle et jouant du tam-tam. On se serait cru 30 ans passé pendant la guerre du Vietnam. Il avait tous les clichés de l'époque des Granada, des chemises en macramé aux pétroliers lors du débat. Dans la grande majorité du cégep du vieux Montréal, tous le pour manifester contre les multinationales. Et la paix se foutre le terre en ce 3 juillet de printemps. Et aux étudiants qui foxaient s'ajoutent à quelques passants. Des marxistes, les ministres, des militants pour le pot. Et une troupe écologiste ont investi le spot. On écoutait du saigner qui se venait pour Castro avec son hippie d'officier et son couteau de Rambo. Mais on a vite constaté qu'il manquait un bardeau quand il nous a proposé de faire un concours de limbo. À la manifestation, on rêvait de révolution. Ce genre tu avec une poignée de compas sous la pluie froide du mois de mars. Sur le boulevard de Nélévin, ils ont envoyé l'anti-émeute et des policiers sur leur bike pour contrôler la meute. Ça se déroulait pacifiquement sans trop écorcher le système. Mais on scandait les grosses blagues contre les autres GM. Dans le sourd, ils sont débarqués et des types plus extrémistes. Se proclamant activiste comme des petits Che Guevara. Ils ont pitché deux, trois pétards. Les deux sont rentrés dans le top. Vous jouions pas reggaetant. À la manifestation, on rêvait de révolution. Ce genre cul avec une poignée de compas sous la pluie froide du mois de mars. Ça a dégénéré car en guise de protestation, les beatniks sont déshabillés pour faire un danse au gong. Les policiers en beau fusil ont sorti menottes et matraqués, ont approché les hippies à grands coups de jarnac. Pendant que les écologistes pleuraient devant Tantivis en implorant Jésus le Christ de stopper l'injustice, on entendait les chiens japper à travers le bruit des sirènes, ben étouffées par la fumée. Des gaz lacrymogènes, au même moment, la gang de peace qui dansait à poil sous la pluie faisait comme un remake de Grease en version hippie. Et quand le ciel s'est déchaîné, il s'est mis à tomber les clous. Ils ont pris leurs jambes à leur cou et ce fut terminé. Fait qu'on est rentré dessus, douillé et abattu en croisant les écolos dans le portique de McDo. J'en suis venu à confusion, ça va prendre bien du soleil, sinon c'est pas demain la veille qu'on va faire la